Saksóknari telur að morðið á Armando Begiray hefði verið þaulskipulagt. Fylgst hafi verið með ferðumanns og honum veitt eftirför áður en hann var myrtur. Aðstandendur hvítrússneska blaðamannsins Romans Protasevits sem var handtekinn á flugvellinum í Minsk í gær segja að hann liggi á spítala og ástand hans sé alvarlegt. Leiðtogar ESB sitja á fundi í Brussel og ræða þvingunaraðgerðir. Almenn grímunotkun heyrir sögunni til á morgun í fyrsta sinn frá því síðasta sumar. Mjög verður slakað á samkomutakmörkunum á miðnætti. Erlendir verkamenn hafa glímt við vetrarveður og erfiðar aðstæður við að leggja kröflulínu 3 á Möðrudalsöræfum. Flest öll möstur línunar eru risin og nú lögð áhersla á að draga rafstrengin í þau. Tónlistamaðurinn og skáldið Bob Dylan áttræður í dag, en áhrifa hans í tónlist og textagerð gætir víða. Afmælisbarnið verður fyrirferðarmikið í fréttatímann. Gott kvöld. Sakborningarnir fjórir í rauðagerðismálun eru allir ákærðir fyrir manndráp, ekki eingöngu sá sem játað hefur að hafa banað Armando Begiray. Samkvæmt ákæru var fylgst með ferðumanns og honum veitt eftirför áður en hann var myrtur fyrir utan heimili sitt. Angelin Starkay játaði við yfirheyrslur að hafa orðið Armando að bana. Auk hans eru 3 önnur ákærði í málinu. Þau Claudia Sofía Coelho Carvalho, Murat Selivrata og Spetim Kerimi og þau eru öll ákærð fyrir manndráp. Af ákærunum má dæma að morðið hafi verið þaulskipulagt, en saksóknari telur að atburðarásin laugardagskvöldið 13. febrúar hafi verið með eftirfarandi hætti. Hinn ákærði Murat er sagður hafa sýnt Claudium 2 bifreiðar sem lagt hafði verið í port við Rauðarárstíg 31 og voru í eigu Armando. Fékk hún þau fyrirmæli að fylgjast með bifreiðunum og senda Murat skilaboð þegar hreyfing yrði á annarri hvorri bifreiðinni. Sem hún gerði þegar Armando ók annari þeirra í burtu í átta heimili hans í Rauðagerði. Á sama tíma óku þeir Spetim og Angelín í áttað morðstanum. Þeir stöðuðu bifreiðina nærri horni Rauðagerðis og Borgagerðis og þegar Armando óka heimili sínum veittu þeir honum eftirför. Angelín fór út úr bílnum, faldi sig á bak við bílskúr og sat fyrir honum á meðan Spetim óki var. Er Armando kom út úr bílskúrnum skaut Angelín hann 9 skotum í líkama og höfuð. Með 22 kalibra Sig Sauer skammbyssu. Hann hljóf svo út á götu, gaf Spetim merki að sækja sig og saman keyrðu þeir í burtu. Þeir óku rakleiðis í Varmahlíð í Skagafirði en stoppuðu í Kollafirði til að losa sig við morðvopnið í sjóinn. Saksóknari krefst þess að fjórmenningarnir verði dæmdir til refsingar. Þess utan liggja fyrir 5 bótakröfur frá fjölskyldu Armandos, samtals upp á tæpar 70 miljónir króna. Málið verður þingfest í héraðsdómi Reykjavíkur á morgun, þar sem sakborningar taka jafnan afstöðu til ákæru. Hvítrússneski blaðamaðurinn Roman Protasevits er sagður liggja þungt haldinn á spítala. Hann var handtekinn á flugvelli í Hvítrússlandi í gær eftir að flugvél á leið til Litáen var þvinguð til að lenda þar. Þrýstir á Evrópusambandið að bregðast við og leiðtogar ESB-ríkja sitja á fundi í Brussel og ræða þvingunaraðgerðir. Flug FR4978 var á leið frá Grikklandi til Litáen þegar stefnunni var breytt skyndilega og vélinni var lent í Minsk í Hvítarússlandi. 121 farþegi var um borð og var þeim verulega brugðið. Tai iš tiesų tu supranti, kaip šalia, kaip visiškai čia pat šalia yra tai, kas nėra laisvė, tai, kas nėra demokratija. Yfirvöldi Hvítarússlandi sögðu að vélinni hafi verið lent í Minsk vegna sprengjuhótunar sem reyndist svo vera GAP, nokkuð sem flestir aðrir draga stórlega í efa, því borð var hvítrússneski blaðamaðurinn Roman Protasevits, sem flúði land 2019 og var á svörtum lista stjórnvalda. Hann var handtekinn á flugvöllinum ásamt kæristu sinni. Á 7. tímanum í dag greindi fyrrum yfirmaður Protasevits frá því á Twitter að hann væri kominn á spítala þungt haldinn. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, hefur komið yfirvöldum í Hvítarússlandi til varnar en leiðtogar vestrænna ríkja kalla eftir því að Protasevits verði sleppt tafarlaust og sumir segja atvikið ekkert annað en hryðjuverk. Nokkur ríki Evrópu hafa kallað eftir því að flugumferðum hvítrússneska lofthelgi verði takmörkuð og samgöngu yfirvöld víða í Evrópu hafa ráðið flugfélögum frá því að fljúga yfir Hvítarússland.
Flugvélin var á leið milli tveggja borga innan Evrópusambandsins og flugfélagið Ryanair er írskt og Írland er einnig í ESB. Það er því töluverður þrýstingur á sambandið að bregðast við með afgerandi hætti. Klukkan 5 í dag hófst tveggja daga fundur leiðtogaráðs ESB og hann sitja leiðtogar allra ríkja. Forseti leiðtogaráðsins hefur boðað til blaðamannafundar klukkan 8 í kvöld. Fyrir fundin sagði hann atvikið í gær ólíðandi. That's why we put the debate on sanctions on the table of the European Council. We are preparing different options, different possible measures, and I hope tonight we can take decisions on that. Hingað heim. Grímuskyldu verður aflétt að miklu leiti á miðnætti eftir að hafa verið í gildi frá því í júlí á síðasta ári og fjöldatakmarkanir verða rýmkaðar verulega. Ekkert innanlandssmit hefur greinst í fjóra daga í röð. Ríkisstjórnin samþykkti síðasta föstudag tillögu sóttvarnalæknis tilslakanir á sóttvörnum og taka þær gildi nú á miðnætti. Meðal breytinga eru að 1 metra nándarreglan verður á veitingastöðum, sitjandi viðburðum, skólum og sund- og baðstöðum, annars gildir 2 metra regla. Ekki þarf lengur að bera grímu í verslunum og vinnustöðum, heldur einungis á sitjandi viðburðum eins og leiksýningum, kvikmyndahúsum, íþróttaviðburðum og kirkjuathöfnum sem og þar sem mikil nánd er eins og að hárgreiðslu og nuddstofum. Óhætt er að segja að mikil tímamót felist í léttingu á grímuskyldu sem verið hefur líði frá því júlí á síðasta ári og náði hún meðal annars til skólabarna. Nokkur fyrr eða í janúar á síðasta ári fór að bera miklum grímukaupum og þótti það tíundum sæta. Birtingamyndir á viðbrögðum við koronaveirunni eru margskonar. Ein þeirra er svona, andlitsgrímur, en þær seljast núna eins og heitarlumur og það er jafnvel verið að flytja þar út. Þær seldust ekki bara upp í apótekum, heldur líka í byggingavöruverslunum. Já, bara með látum, sko, það er útflutningur á ríkgrímum frá Íslandi. Hverjir eru að kaupa þetta? Þetta eru Asíubúar, alveg upp með hópa, algjörlega. Þetta þótti Íslendingum skrítið og eiginlega fyndið, en þeir hlógu ekki lengi því eins og fyrr segir voru þeir sjálfur farnir að hamstra grímur og ganga með skömmu síðar. Enn eitt COVID-smitið greindist í íslenska Eurovision-hópnum í dag. Árný Fjóla Ásmundsdóttir, liðsmaður Gagnamagnsins, sagði frá því á Instagram í dag að hún væri smituð, en hún segist vera einkennalaus og hress. Árný Fjóla á von á öðru barni þeirra Daða. Hún er svo þriðja sem greinist smituð af 14 manna hópi. Þau sem ferðuðust með henni heim í gær þurfa því að fara í sóttkví og hópurinn hafi verið bólusettur áður en hann hélt til Hollands. Bráðaliðar sem voru fyrstir á vettvang þegar kláfur hrundi niður í hlíðum Mottarónefjalls á Ítalíu í gær segjast aldrei áður hafa komið að jafn hræðilegu slysi. 14 létust í slysinu, 5 ára gamall drengur er svo eini sem lifði af. Kláfurinn var á leið upp á topp Mottarónefjalls í norðurhluta landsins þegar hann hrundi niður 20 metra. Purtroppo in 25 anni di lavoro di questo volontariato non mi era mai successo di vedere un disastro simile. Io ho visto solo la cabina per terra con dentro morti e coi morti sparsi. Il resto non so cosa dire, il perché e per come, sarà un'indagine che devono fare. Erano corpi disseminati lungo il percorso, corpi all'interno, persone quindi all'interno della cabina. Il tentativo è stato subito quello di soccorrere persone ferite, purtroppo solamente 2 bambini erano in vita e il resto delle persone erano. Börnin 2 voru flutt á spítala, annað þeirra lést skömmu síðar. Alls voru 15 borð í klofnum og sá eini sem lifði slysið af 5 ára drengur að nafni Eitan Bíran. Hann liggur enn á spítala alvarlega slasaður. Foreldrar hans, yngri bróðir og langamma á afi dóu öll í slysinu. Kláfurinn flytur fólk upp á fjallið frá bænum Stresa. Bærin allur er í sárum. Ég skal pína þeim um mínu. Yfirvöld á Ítalíu heita því að komast að orsökum slyssins og rannsókn á málinu er hafin nú þegar. È un impegno di tutte le istituzioni comuni per non solo evitare che questo accada ancora, ma per aiutare chi è stato colpito. Palestínumaður búsettur hér á landi segir erfitt að sjá fréttir af mannfalli og neyð á Gaza, borginni sem hann ólst upp í. Brýnt sé að alþjóðasamfélagið þrýsti á Ísrael að tryggja 2 ríkja lausn. Despite the fact that I have physically moved from Gaza, but indeed
my mind and feeling are preoccupied with the, all the time with my people there, with my family, friends, relatives. Raheb segir hafa verið erfitt að horfa á fréttir af hernaðinum í mánuðinum. Bæði hafa hann áhyggjur af ástvinum og eins rifjist upp fyrir reynsla af þeim hryllingi sem fylgi stríði. I have witnessed three wars and different round of escalation, violent escalation over Gaza before I came to Iceland. But everyone's saying that this war is the most violent. And the reason is because there was no safe place in Gaza. Skólar, heilbrigðisstofnanir, heimili og fyrirtæki voru sprengt upp í árásum Ísraela á Gaza á dögunum. Þúsundir leituðu skjóls í skólum á vegum Sameinuðu þjóðanna, en fólk óttaðist þó allan tíman að þeir gætu orðið skotmörk. Samið var vopnahlé á föstudag, en Raheb segir að það þýði þó ekki að lífið verði auðvelt fyrir íbúa á Gaza, þar sem lífsskilyrði hafi verið slæm árum saman undir hernámi Ísraela. Right to live with dignity, right to have security, life to have access to health services, right to freedom of movement and mobility. This is all does not exist. The situation, the humanitarian situation is, and the living condition are alarming, and there is no any signs that it will get much better. Staðan sé einnig erfið á Vesturbakkanum og í austur í Jerúsalem. Þar stóð til að vísa palestínumönnum af heimilum sínum og rýma fyrir Ísraelum. Raheb segir mikilvægt að alþjóðasamfélagið þrýsti á Ísrael að fara að alþjóðalögum. Eins að tryggja að tveggjaríkja lausn verði að veruleika. Það að palestínuríki verði viðurkennt og fái sitt landsvæði. Þannig verði hægt að tryggja frið. It is not us Palestinians who refuses the two-state solution. It's Israel with its plans to change the reality on the grounds and which make the state solution impossible. And I think they are the only ones who are benefiting from the status quo. Og hingað heim. Framkvæmdir við Kröflulínu 3 sem nú eru hafnar aftur eftir veturinn fara miklu leiti fram við erfiðar veðuraðstæður til fjalla. Það hefur faraldurinn sett strik í reikningin hjá erlendum verktaka við línuna. Kröflulína 3 liggur frá Kröflu austur í Fljótsdal og erlendi verktakin Elnos er langt komin með að reisa öll 328 möstur línunar. Sú vinna fer fram austur í Fljótsdal þessa dagana. Þá er tæplega hálnað að koma rafstrengnum í möstrin. Og sprengja hann saman á öllum samskeytum. Frá byrjunu apríl hefur þessi hluti verksins farið fram á Möðrudalsöræfum. Og aðstæði hér upp á fjöllum eru alls ekki upp á það besta. Hér er eiginlega ennþá hálgerðu vetur, talsverður snjór og allt þetta gerir verktakanum erfitt fyrir. Yes, I'm not sure is it still spring or is still winter, you know. Við línuna eru 50 starfsmenn frá Bosníu-Hersegóvinu, Serbíu og Makedóníu og hann segir aðstæðuna reyna mjög á mannskapinn. But we have fully professional and highly trained personnel and they are ready to challenge to deal with any challenge. Þið hefðu þurft að vera í bara snjómokstri og ófært. Já, það þurfti þetta að byrja því að flestar leiðir hjá okkur til þess að þetta er að hefja vinnuna. Þetta er svona búið að vera svolítið gegnum gangandi að halda þessu opnu. Ofan á allt þetta hafa erlendir starfsmenn reglulega þurft að fara í sóttkví. All men on arrival need to be in quarantine at least for 5 days and they need to have 2 negative PCR tests. Faraldurinn olli töfum í fyrra og í vetraraðstæðum við byrjun þess árs þarf útsjónarsemi til að halda áætlun. Hefur þetta tafið verkið? Nei, ég held að hafa ekki tafið neitt. Við erum nokkurn neginn á áætlun. Verktækjurnar flytjast bara aðeins til. Eftir hvernig veðrið þú stendur. Skinn sútuðu hætti indjána. Jurtalítið föt og langspil úr lerki og beinum var á meðal þess að nemendur Hallormsstaðaskóla sýnd á uppskeruhátíð. Í skólanum læra nemendur sjálfbæra nýsköpun. Hallormsstaðaskóli lúrir enn í skóginum 90 árum eftir stofnun
og hefur námið þróast í takt við tímann þegar okkur ber að garði, orna nemendur sér við eld, sveipaðir afurðum vetrarins. Ég kann að súta og mér langaði að gera það með náttúrulegri aðferð heldur en alún og sem kemísku efnum sem maður notar yfirleitt. Fann út að indjánar notuðu eggjarhurð til að súta og hafa hvað að prófa. Ég var að prófa mig áfram með að súta hreindir með náttúrulegum aðferðum og líka að nýta öll þessi hreindýraskinn sem að bara hefur verið hent hingað til. Inni sjáum við meðal annars bók búna til úr hampi. Einn nemandi samdi borðspil sem kennir sjálfbærni og annar setti jurtaliti á túpur svo hægt sé að mála málverk og fleira. Lokaverkefni með mitt er stofnun á fyrirtæki og vörumerki sem heitir Charma. Þar sem ég er að jurtalita silkislæður með náttúrulegum efnum. Og í höllinni blasir við vandlega smíðað langspil límt saman með heimagerðu lími. Já, það er búið til úr lerki, vengi, með hreindýrabeini og kúabeini líka. Þetta hérna, þetta er vengi líka og beinin á endanum og síðan er þetta hár úr hrossum hérna á nágrunninu sem að eigendunni leiði mér að nappa smá frá þeim. Markmiðið er að virkja nemendur okkar í að beita sjálfbærni í sinni hugsun í öllu því sem þið gera en að jafnaði sköpun. Vinna með hráefni sem eru bæði vannýtt og einnig hráefni sem eru náttúruleg. Tónlistamaðurinn Bob Dylan er áttræður í dag, en hann hefur verið eitt helsti áhrifavaldur vestrænnar menningar síðustu 6 áratugi. Robert Allan Zimmerman fæddist í Duluth í Minnesota í Bandaríkjunum þennan dag fyrir 80 árum, en 21 árs breytti hann eftirnafni sínu Dylan og þannig hefur hann verið þekktur æ síðan. Strax frá byrjun hafa lög hans fundið hljómgrunn hjá fjölda fólks og mörg laga hans framan af orðið einkennisleg mannréttindabaráttu og friðarhreyfinga. Má þar nefna lög eins og Blowin' in the Wind og The Times They Are Changing. Hann hefur gefið út vel á 50 hljómplatna sem hafa selst yfir 100 milljónum eintaka. Dylan hefur verið helsti áhrifavaldur samtíma menningarinnar og fengið fjölda viðurkenninga þar sem óhætt er að segja bókmenntaverðlaun Nobels rísi hæst en þau fékk hann árið 2016 fyrir að hafa skapað nýja ljóðatúlkun innan bandarískra tónlistahefðar. Dylan hefur tvívegis haldið tónleika hér á landi. Afmælisins var minnst í dag hér á Íslandi af hluta hóps sem í ágúst ætlar efna til Dylan tónlistarhátíðar á Skagaströnd. Bökuð var ammælis kringla og hælt upp á kaffi og tvær hljómsveitir sem ætla að tróða upp á hátíðinni töldu í. Þessi mismunandi skeið hjá Dylan er svo áhugaverð, það er hérna countryið og það er síðan kemur þetta rafmagnaða og svo þetta trúarlega og svo er hann einhvern veginn svona evolving, hann er svona veltandi steinn. Varða mig miklu léttir mér stundirnar. Ég get kannski ekki svara fyrir allt ungt fólk í dag en jú, ég held að allir þekki Dylan, hann á mjög mikið af rosalega frægum lögum. Margir listamenn sem hafa líka gert ábreiður af lögunum hans sem að kannski er meira fyrir yngri kynslóðir. Og það er víðar haldið upp á afmæli Dylans hérna á Íslandi, meðal annars hérna í Vídalinskirkju í Garðabæ. Hvað var til þess að þá kosta efna til þessar á dagskrári út af afmælinu? Já, ég er búin að vera að hugsa um þetta í tíma, kannski ár, að það verið gaman að halda upp á afmæli hans og horfa kannski svolítið í það líka bara, ég er búin að hugsa svo lengi hann. Að þetta var svona árið sem ég svona klára þetta og hætti svo hugsa hann. Er margt í Dylan sem að kallar á mikla skoðun? Já, sko, það er til alveg hillumetrar á bókum. Sumum bækandum eitt lag, sumum bækandum eina plötu, þannig að þetta er endalaust, þannig að það er hægt að skoða hann alveg ofan í kjölinn. Er hann djúpur? Hann er mjög djúpur, afar djúpur. Og þú ætlar að svona útskýra hann dálítið í kvöld? Já, ég ætla að reyna að fara aðeins á dýpið og sjá hvað gerist. Legg þú á djúpið. Yeah.
þá skulum við sjá hvernig vindurinn blæs hér við landið. Austlæg átt, gól eða kaldi en kaldi eða stinningskaldi suðvestanlands. Væta við norðausturströndina í nótt og fyrramálið en annars bjartviðri og ætti að sjást víða til sólar. Hiti á bilinu 5 til 12 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Línur eru farnar að skýrast í úrvalsdeild karla í handbolta. Næst síðasta umferðin var öll spiluð í dag. KR og Þór frá Þorlákshöfn þurfa eitt sigur til viðbótar í einvígum sínum á móti Val og Þór Akureyri til að komast í undanúrslit Íslandsmótsins í körfubolta. Og bandaríski kylfingurinn Phil Mickelson skráði sig í sögubækurnar með sigri á PGA-meistaramótinu í golfi í gær. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Saksóknari telur að morðið á Armando Begiray hafi verið þaulskipulagt. Fylst hafi verið með ferðamann svo honum veitt eftirför áður en hann var myrtur. Aðstandendur hvítrússneska blaðamannsins Romans Protasevits sem var handtekinn á flugvellinum í Minsk í gær segja að hann liggi á spítala og ástandan sé alvarlegt. Leiðtogar ESB sitja á fundi í Brussel og ræða þvingunaraðgerðir. Almenn grímunotkun heyrir sögunni til á morgun í fyrsta sinn frá því síðasta sumar. Mjög verður slakað á samkomutakmörkunum á miðnætti. Erlendir verkamenn hafa glímt við vetrarveður og erfiðar aðstæður við að leggja kröflulínu 3 á Möðrudalsöræfum. Flest öll möstur línunar eru risin og nú er lögð áherslu á að draga rafstrengin í þau. Tónlistamaðurinn og skáldið Bob Dylan er áttræður í dag en áhrif hans í tónlist og textagerð gætir víða. Afmælisbarnið var fyrirferðarmikið í fréttatíma. Þessum fréttatíma er lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Hvað getum við gert? Stuttir hnitmiðaðir þættir fjölbreyttar lausnir á loftslagsvandanum. Ferðalag keisaramörgæsanna ganga ungviðisins önnur heimildamyndin keisaramörgæsir á Suðurskautslandinu. Það alveg óþarf að kera rætt. Ég á 20. Við erum ekkert að flýta okkur.